Үтүө киэһэнэн. Дьэ, вооруженный до зубов олоробун. Футболкабын кэттим. Билигин буоллаҕына хайыыбыт? Дьэ, хайыахха, бастаан билсиэххэ, мин Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн хаҥарабын, элбэх оҕолоох ийэбин, билигин оттон дьиэ хаһаайката буолан олоробун, урут оттон педагог этим. Уонна бу Академия успех вместе диэн интернет порталга баарбын билигин амбассадор бу Академия успех вместе Саха сиринээҕи лидера буолан олоробун. Биир оттон биир лидера. Элбэхпит дьиҥэтэ элбээн эрэбит һэп, ол үөрдэр. Уонна туран буоллаҕына бэйэм дэриэбинэҕэ олорорум быһыытынан уонна бириэмэни сөптөөхтүк туһанар сыалтан уонна интернет нөҥүө үлэлиир киһи быһыытынан интернет бу холобура киһиэхэ личный бренд диэн өйдөбүл баар. Аһа, ол оннук онтукайбын туох диэх чочуйа таарыйа баат үлэлии олоробун иһэ. Дьон буллаҕына бүгүн буллаҕына биһи күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэбит курдук оҕурсуу Хайыахпыт, тоҥоруохпут, ону хайдах гынары көрдөрүөҕүм. Дьигинэтэ буоллаҕына бэйэм мин бэйэм оҕурсууну тугусунан хаһаайка быһыытынан боростуойбун диэххэ наада эһэ. Ити наһаа үчүгэй хаһаайка чүөчэлэр бааллар дии. Олор буоллаҕына холобура үчүгэй баайдык маринуйдууллар, тууһууллар, дьэ сүүһүнэн бааҥканы хайыыллар батта Туоһууллар, мин оннук иһин хатаабаппын. Туох хаһан эрэ оҥоро сылдьыбытым дэлби маҥхайан иһин таххыбыта, онтон ото оннук дьыаланан дьарыктаммаппын уонна бу Академия успех вместе биһи салайааччыбыт, президент Андрей Артурович Шаура этэринэн кэнсиэрбэлэммити олох иһиэ уохтаахпыт сөп. Доруобай доруобуйатыгар кыһаллар буоллахпытына, ханнык баҕарар кэнсиэрбэттэн аккаастаныахтаахпыт. Дьэ, быйыл оҕурсуу бөҕөтө үүннэ. Оҕурсуу бөҕөтө үүнэн туох туохсанан сир аһа барыта үүннэ дии. Үчүгэй баай сайын буолла. Баһаара эҥинэ суох, хата били этэҥҥэ буруота-тараата суох, этэҥҥэ оттон аһаран эрэбит, аһардыбыт, күһүҥҥү күһүҥҥүгэ үктэннибит уонна бу оҕурсуу быйыл үүннэ. Ол иһин буоллаҕына Мин сатаан тууһаабаппын уонна үчүгэй баай видео кэлбитэ Агафья сүбэтинэн диэн. Ону дьэ ол хайыахпыт. Оҕурсуу тоҥоруохпут. Сөп, онно буоллаҕына хайдах гынабытый диэ. Это мин впервые оҥоробун манна, если честно. Уонна бу маны хайыы-хайыыбын кырбыы олоробун уонна буоллаҕына эһигини кытта кэпсэтэ олоробун. Ону бу академия туһунан боппуруос биэриэххитин сөп, ким академия туһунан билээччилэр уонна биһиги продукциябытын билээччилэр холобура кэпсэтии быһыытынан бэрээдэгинэн буолар. Урут бу маннык эфирдэри Инстаграмҥа наһаа элбэхтэ оҥорор этим, хас среда аайы. Билигин буоллаҕына хайа Ютубка көстүм сөп. Оттон биллэр биричиинэнэн дии. Так, оҕурсубутун маннык икки гына араардыбыт уонна буоллаҕына маннык кыра ложкалабыт. Сөп уонна бу сиэмэтин тохтубут ыраастыыбыт диэн туспа иһиккэ Аха. Тоҕо тоҕо баран хаалла обещание Айкыайка. Отон эфирим бар быһылаах дьэ. Эфирим бар бар, кии бар. Айой. Ким биһиэнэ буолуо. Хата наһаа свет буолла. Да? Тоҕо барданый да? Чэ маннык, короче, дэриэбинэ олоҕо маннык. Нагляд... Наглядный пример. Ой, күлүнэ. А? Оҕурсу тоҥороппут. Хатаан кэнсиэрбэлээбэт киһи. Бу ложканы маннык гынныбыт сэ. Бу маннык. Бу сиэмэтин ыллыбыт. Айы ол сэрии сэрии олоҕуттан репортаж диэбит курдук. Уонна булана кыра гына кубигынан быһабыт. Һэп. Тоҕо сиэмэтин ылабыт диye, ол аата буоллаҕына били таһааран ириэрдэхпитинэ ууламматын, хаардамматын гына диэн үһү ураҕа. Били ибээтэ уулаах баа буолабыт тоҕурсу ууланы буллаҕына хайыыбыт. Ириэрдэхпитинэ наһаа ууламматын диэммит. Дьэ баһаҥа боруобалыыбын на самом деле наһаа опыттаах айын туора хаһаайка курдук хайааман ханааман Уопсайынан хаһаайка быһыытынан боростуойбун. Онно манна тол ытырыыҥка-бытырыыҥка үлэлэри сатаабаппын. Уонна били кырдьык кэнсиэрбэҕэ били уксуус иин куталлар батта дии, ол иһин буоллаҕына кэнсиэрбэли кэнсиэрбэ ас куһаҕан доруобуйаҕа. Төһө кыалларынан бачча оҕурсу үүммүтүнэн сибээстээн эт оҥорон көрүөхпүт. Эп, ону маны салаакка тутал, тутталлар үһү. Кыһын. Тутталлар үһү. Аны сотору бу хэрээт панаарбыт сэрээтэ бүтэр буолар. Э, төһө сэрээттээххиний Петя? Дьэ да. Чэ, туохпун кэпсии олорун. Юойа. Биэни баа анекдота олох буолбат булаа дии. Аны буллаҕына бу туохпутун кырбаан бараммыт фасовочнай халапааҥҥа тоҥоруохтаахпыт. Куйнаах күлүүлээх. Күлүөх анаан кэлэр. Фасовочнай салапааҥҥа тоҥоруохтаахпыт. Онно буоллаҕына кини ото төрүкү мин эмиэ хайыыр этим диин диин да. Били хаптаҕай гына маннык бөскөччү маннык бөһөөччү курдук буолбакка хаптаҕай гына маннык гынан бараммыт тоҥоруохтаахпыт. Ээ, оччоҕуна буоллаҕына били ириэрэргэ үчүгэй буолар. Тута туттарга үчүгэй буолар. Уонна наһаа элбэхтиин иин буолбакка эрэ. Ол сынан сир аһын иин оннук барыанньалаабаппын. Билигин бу холобура лаар иин диэн баар дии. Ол иһин оннук ылламмын оҥортоон кэбиһэбин. Уоҕу, ону маны уонна барыанньаны уоссанан буһарбаппын, ыламмын эрийэн кэбиһэбин. Саахардаах, конечно, саахардаах куһаҕан даҕаны да пока оннук гынабыт уонна Э, манна олороору гыннан да. Ханна барар? Антах барый. Папаттыыр. Маамата кэпсээн истиэн баҕарар буолар. Күһүн эрэ соччоҕуна дьоннорго Арбаныш. Бүгүн балаҕан ыйын иккис күнэ үөрэхпит аҕаланна. Вот. Уонна личный бренд диэбиккэ диэри туох. Мин оттон бренд бренд диин да Дэриэбинэ сүүстэ буоллаҕым дии. Дэриэбинэ олоҕун олорон эрэммин интернет-бизнес сайыннарабын. Бу Академия успех вместе уонна олохпун били туох да киэргэтиитэ суох хайдах баарынан көрдөрөбүн. Уосунан дьону кытта чиэһинэй, кырдьык кырдьыктыы көстүөххэ, кэпсиэххэ, ипсиэххэ наада. Холобура, улахан туох эрэ миллионер игин чүөчэ буотах буоллаҕым диэбэт да бу академияҕа онтон үүнэ хайда сатыы сылдьар киһи дэриэбинэҕэ олорон эрэ диэн. Ол аата буоллаҕына дэриэбинэҕэ олорон эрэ бюджет тэрилтэтигэр үлэлээбэккэ эрэ интернет бизнес оҥоруохха сөп диэн дакаастыыбын. Көрдөрө сатыыбын, дакаастыы кэпсии сатыыбын. Туох эрэ диэн сурук таһаарар ютубпут. Маннык ютуб ээ. Ютуб оччо оччо маннык маннык туруктаах. Да. Уже барда. Уонна уонна буоллаҕына Маннык олорбутум хас сыл буолла? Түөрт түөртэ. 18 сыл. 18 сылга продукцияны булбутум. Уонна 18 сылтан чол продукциябыттан арахсыбакка сылдьабын. Уонна тугуйбун тарҕатан бу Академия успех вместе диэн туох уопсайынан портал, система ол буоллаҕына ханнык баҕарар проегы, ханнык баҕарар бизнеһи хайыыр тарҕатыан сөп по всему миру сөп наһаа үчүгэй кыах биэрэр уонна саамай үчүгэй диэн благотворительная система диэн уонна бу академияҕа киһи ол бизнес эрэ буолбакка уопсайынан личность быһыытынан духовнай сайдыы бедное богатое мышление диэн баар батта өйдөбүл ол оннукка үөрэтэллэр уонна онтуойдара буор босхо ол иһин биһиэхэ маннык боростуой дьоҥҥо бэрт баҕайы наһаа үчүгэй кыаҕы биэрэр Ээ, аһаа, ону ити тарҕата сатыыбын, кэпсии сатыыбын, дьоннорго өйдөтө сатыыбын. Маннык баар диэн. Оннуттан ол мин курдук үлэҕиттэн уурайан иһин диэбэппин, конечно. Уопсайынан билсэн-көрсөн, холобура, киһи куруутун куруутун биир буолбат былаан дьэ холобура мне скучно оннук һэ куруутун биир тэрилтэҕэ үйэ саастах оттоннук били безвыходный балаһыанньа дии балаһыанньа курдук сананан оннук үлэлиэххэ сөп гынан баран сокращение барыахха сөп пенсия тахсыахха сөп да үлэҕин сөбүлээмиэххин сөп кып-кыра хамнастаах үлэ буолуон сөп ол иһин уонна уопсайынан даҕаны дэриэбинэҕэ олоробут диэн сэнэммэккэ эрэ киһи бизнес оҥоруон сөп. Тугу? Ноутбукта. Ноутбугу барбыттара. Оҥоруохха сөп диэн. Вот. Бүгүн буоллаҕына, ээ бүгүн буоллаҕай. Аатыгар тугу этиэхтээхпин мунан кэбистим. Эн төһө зарядтааххын телефон? Биэн. Биэн да. Батареята бүтэ аллаҕына тыктараҕын да. Хайыгыный? Сиигин да. Паапабыт. Дэриэбинэҕэ олоробут биһиэхэ туох да кыайбат, хатаммат диэн өйдөбүл олох түтүөн наада дьоннортон. Тоҕо дьиэтэр буоллаҕына киһи биир эрэ тугу холоро киһи биир эрэ хайысханан сылдьара татым Эп. Киһи уосунан оннун били сирдээҕин ал диэн баар дии. Аһаа. Онтукатын иин булбакка сылдьар дьон баар буолуоххутун сөп. Тугу эрэ эбии тугу эрэ дохуоттаныаххытын баҕарар баар дьоннор баар буолуоххутун сөп. Холобура оннук иин дьоҥҥо бу академия үчүгэй баайа. Наһаа үчүгэй туох биэрэр, кыаҕы биэрэр. Быһах бөҕөтүн буолуоҕун. Ачарбаам эрэ суох диэбиккэ диэри. Онно наһаа үчүгэй туттуохтун сөп ээ. Холобура, миэхэ академия иһэ элбэҕи биэрэр. Миэхэ эрэ буолуо да, основном академияҕа кэлбиттэр иһин биир киһи бэйэтэ туохха наадыйарын булан ылар академияттан. Бу Миэхэ лично элбэҕи биэрбитэ. Бастатан туран доруобуйа буоллаҕа дии. Биэрэр. Бастатан туран доруобуйа уонна били үлэлээн-хамсаан, дохуокка таххан туох мечталарбын иһин толорорбор, сыалларбын-соруктарбын ситэрбэр иҥин наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр миэхэ академия. Уонна оттон маннык дьыала холобура один в поле воин диэбит курдукчу киһи иһин биир наставниктаах, батыһар киһилээх, сирдиир, сиэтэр, өрө тардар, көмөлөһөр киһилээх буоллаҕына сатанар. Онно бу манна академияҕа холобура үчүгэй баайтык маннык сирдээн били сулус курдук ыҥыраан хайаан илдьэ сылдьаллар. Биллэн турар онно ол академияҕа киирдим да барыта хатанан киирэн барар инниэн буолбатах. Киһи бэйэтин оттон личнэй хаачыстыбаларыттан эмиэ тутулуктаах. Ону Миэхэ холобура үчүгэй, наһаа удобнай. Саамай удобнай, саамай үчүгэй диэн буор босхо подарок. Уонна оттон төһө кыайаргынан, сатыыргынан үлэлээ-хамсаа. Личность быһыытынан хайын диэбит курдукка. Оннук, онон академияны бу саха дьоно билиэхтэрин наада олох хайаатар даҕаны. Ким билбэт дьоннорго кэпсиим, кэнники баҕар көрөөччүлэргэ да мин үөрэх эйгэтигэр үлэлээбит, үһүрбэтэн тахха үлэлээбитим. Оттон үлэбин сөбүлээбэт этим диэн буолбатах. Конечно, үрэҕэлдьиир хайа да киһи курдук буолаайы гынан баран үлэбэр наһаа табыллан үлэлээбитим. Бэйэм сахалыы үөрэхтээхпин уонна били кэргэн таххан бараммын бу Бэйдиҥэҕэ кэлбиппэр учуутал миэстэтэ суох буолаайы ол иһин детсадка үлэ көстүбүтүгэр детсадка Үлэлээбитим. Аһаа, онно дьэ үлэҕэ киирэрбэр эмиэ туспа остуоруйа этэ. Аллахай дьэ, туохтан конкуренция, конечно, баар, дэриэбинэҕэ үлэ былдьаһык, аһаа, арааһынай дьоннор да бааллар диэбит курдук да, ону уоллаана ол остуоруйатыттан кэпсээтэхпинэ, ол детсадка үлэлиэм атын дэриэбинэҕэ оскуола завуһунан үлэлии сылдьыбытым. Уонна соседняй дэриэбинэҕэ аһаа уонна буоллаҕына кэргэн таххыбытым Бэйдиҥэҕэ көһөн кэллэҕим дии онно буоллаҕына оҕолонон олорбутум онтон били оҕолорум улааталларын саҕана арыычча борбуйдарын көтөҕүүлэрин саҕана конечно хаччы наада буоллаҕа дии үс оҕолоох киһиэхэ ол иһин буоллаҕына ол үлэ көрдөөн детсадка туох педагог дополнительного образования диэн туохха штатка ну люби весь ити дуо бастаан оннук эколог диэн экологическай хайысхалаах детсад Уонна эколог диэнинэн киирбитим. Онно ол основной үлэм сибэккигэ уу кутааччы, сибэкки олордооччу диэбит курдук оҕуруот олордооччу диэн этэ. Ону буоллаҕына хаһан даҕаны үйэбэр биир биир оҕурсуу диэбиккэ диэри биир оҕурсууну олордубатах киһи этэ. Мин онно оҕуруотчу буолан турдуом. Абытайдаан диэн дьэ үүнээйи бөҕө үүннэрдим. Ол ол быһыгар оҕолорго кружок ыытабын, хатыыр хатаабат, өйдүүр өйдөөбөт диэбит курдук. Аһаа, били айымньылаахтык үлэлиир киһиэхэ оттон били туох элбэх буоллаҕай поле деятельности диэбит үлэлээн онно мөҕүллүөхпэр диэри түннүктэрин бүтүннүү рассада оҥорон ол рассадабын атыылаан ити кыыс үлэлээн киирэн бардаҕым дии теплица сайын олор теплицаҕа тугун салапаан таттаран бүлүүйэн Онно оҕурсуолартан ол оҕурсуоларын астыыллаан оо от кэллэ. Кыыс оҕото үлэ бөҕөнү үлэлээбит этим. Эбиппин оказывается. Мас олортон иҥиннээн хатыҥ. Короче, үлэ бөҕөнү үлэлээппит. Парническай чиэрбэ иитэн иҥин. Мөҕүллүөхпэр диэри. А? Мөҕүллүөхпэр диэри сааттарын иһигэр тааска онно ынах сааҕын киллэрэ-киллэрэ онно сылгы сааҕын киллэрэ-киллэрэ чиэрбэ иитэн иҥиннээн Ону оҕолору кытта ону кэтээн көрөбүт игин короче комнатный эбэккилэр оннуктар манныктар бэккэ үлээбит билин санаатахпына Онтон онтон буллаҕына эбиэдисиэм хайыыр баспытаатал оҥороору дьэ туох буолар биир араллаан диэбиккэ диэри дьэ анал үөрэҕэ суох эрээригин дьэ баспытаатал буола буолаҕын буолаары буолан подготовка группаайын диэн дьэ местный кадрдар айдааран турдулар ай Онно буллаҕына анал үөрэҕэ суох диэн тыл наһаа миигин өһүргэппитэ. Бэйэм да өһүргэһим суоҕар курдук. Анал үөрэҕэ суох эрээригин иһин диэн да. Дьиҥэр орто педагог үөрэхтээх буолаҕын учууталлыы биир киһи кэм туора домоҕолотор буоллаҕым диэн Үрдүк үөрэхтээх эрээрибин ол баспытааталлыы баҕаттым. Оччолорго ол баспытаатал хамнаһа кыра баҕайы инитэ киһи наһаа былдьаспат даҕаны туоҕа диэбит курдук. Онтон ол да буоллар анал үөрэхтээх буолаарыбын иһин дьиҥ да анал үөрэхтээх буолаарыбын үөрэххэ туттарса бардым. Били училищеҕа тиийдим. Ким диэн этэй? Япу 2 диэн уруккута. Ити тугун холбоон биэрэр эрэ. Уотун. Депо-2 диэҥҥэ тиийдим. Үөрэх туттарсан. Наһаа дьиктиргээтилэр приемная комиссия. Үрдүк үөрэхтээх эрээригин һуох биһи маннык ылбаппыт, докумеҥҥын ылбаппыт игин дииллэр буоллаҕа дии. Иккис үрдүк үөрэххэ пединститутка барайын дииллэр. Онон иккис үрдүк үөрэх төлөбүрдээх буоллаҕа дии. Онно мин түргэнник үөрэниэхпин бүтэриэхпин баҕарабын уонна ол ЯПУлар уопсайынан күүстээх баай специалистар батаги сүрдүү үөрдэллэр. Ол онно Дьэ оннук диэн санааттан онно тиийбитим. Буортукутун ыллыбыт. Аһаа. Приемная комиссия ол төттөрү хайаабытыгар дириэктэрдэригэр иин киирэн батта кыыс. Онно киирбит киирбиппэр быһаардым. Оннук маннык балаһыанньа диэммин ону туох чыйбытта. Учитесь, но только не у нас, диэтэ. Идите в пединститут. Дьэ, пединститутка элээрэн тиийдим. Элээрэн тиийдим буоллаҕына приемнай комиссияҕа биир кыыс олорор этэ. Уонна бэйэм хаастыыта чүөчэ олорор ама Наһаа соһуйда. Ити үрдүк үөрэхтээххин буолбатах таайын диэтэ. Үрдүк үөрэхтээхпин диибин буолла. Ону тоҕо аата мин иккис үрдүк үөрэххэ харчы төлүү-төлүүбүн туох эрэ престижнэй соҕус үөрэххэ үөрэниэм этэ. Аата биһиэхэ тоҕо кэллин иин диэтэ. Үчүгэй толкуйдан диэн баран ыытан кэстэ. Бүттүбүөт. Короче, докумеммын ылбата, инник сүбэлээтэ. То ли хотя бы престижный соҕус скоро юридическайга дуу, туохха дуу, экономическайга дуу, инник иин курдукка бар иһин диэн сүбэлээн баран ыытан кэстэ, толкуйданан баран кэлээр диэн. Вот, онтон күнүм-дьылым тиийэн кэллэ быһыылаах этэ. Үлэлиир тугум иһин буоллаҕына ол юридическайга киирбэтэҕим, хайаабатаҕым. Уонна туох туох диэбитэ курстарынан даҕаны киһи сылдьар буоллаҕа дии. Педагогкун уонна буоллаҕына холобура анал ИПКРО-ҕа анал курстарынан сырыттаххына сөп ээ диэтэ. Оччолорго ол наһаа били хонтуруол суох буоллаҕа дии. Холобура иһин биир оннооҕор буолуох үөрэҕэ суохтар быспааталыы сылдьаллар иһин диэн итинник дэлби сүбэлээтэ. Ол иһин оттон харахпын быһа сиэн бараммын кэлэммин үлэҕэ киирбитим. Онно эмиэ оттон үчүгэй баатык үлэлээбитим. Туох онно ирдэбил турар буоллаҕа дии. Холобура хас биирдии педагог бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх буолуохтаах, иҥниилэр дьэ арай хайыылар ирдиир курдуктар аһаа приоритетные направления диэн. Ону буоллаҕына дьэ мин ол экологиянан үлэлээн көрдүм, онтон сахалыы үөрэхтээн быһыытынан сахалыы дорҕооннорго, грамотаҕа боруобаланан көрдүм, хайаатым, онтон буоллаҕына оннук бэйэбин көрдөнө сылдьаммын конкурска иһин кыттабын. Первые шаги диэбит курдук дьэ профессиональнай конкурстарга кыттабын, курстарга сылдьабын, кыыс оҕото конференцияҕа иһин кыттабын саҥардыы үлэлээн былаам дьэ Короче, активность абатайдааҕа. Пошло поехало, онтон били ол хаҕана туох ЮНЕСКО били олоҥхону билинии туох билиммит шедевр быһыытынан билиммитигэр онно ол долгунугар олорсон били актуальная тема диэн булаайы онуттан дьоҕойон хахатла үөрэхтээх буоламмыт оҕолорго олоҥхону хайаат боруобаланан көрдүм дьэ аны бастакы тахсыыбытыгар үчүгэй баайдык кытынныбыт онтон онтон канаттаныы буолла дьэ сүбэ-ама ылыы буолла маастар-кылаастары кэрийдим хайаатым олоҥхону үөрдэ уонна били олоҥхо хаҥардыы дьонно били таххан эрэр буолан били кыратык даҕаны тугу да гынар киһини били өйө өйүүллэр буоллаҕа дии Ол иһин буоллаҕына чэ онтон да олох олоҥхоҕо бараалбыт. Били оройбунан олоҥхоҕо түстүм диэбит курдук. Онуттан эмиэ оло туох диэххэ билбэппин буоллаа дьэ анал методика да суох, туох да суох бэйэм. Бэйэм сүрэҕим туох диирин олох олоҥхобун санаабытынан утуйабын, оҕолорбун олоҥхобун санаабытынан утуйабын, оннук санаабытынан уһуктан кэлэбин диэбит курдук. Били олох сүрэҕим сылааһын иҥэрэн диэбит курдук үлэлээн. Дьэ, ол олоҥхону таба тайаныахпыттан ылата да үлэм просто олох туох курдук олох өрө таххан хаалла били ракетаҕа олорсубут курдук. Аһа. Олох ситиһии үөһэ ситиһии гран-приттэн түспэппит диэбит курдук. Аны буллаҕына мин туох оҕус өйдөбүллээхпин били педагог киһи осуна оҕону барытын хайыннарыахтаах, хайыннара сатыахтаах буоллаҕа дии төһө кыалларынан. Бөлөҕүнэн толорууну талбытым. Уонна оттон чэпчэки буолар бөлөҕүнэн үөрэтэргэ быдан. Сыалай уһун олоҥхону биир оҕоҕо үөрэтэрин дуу, били кылгас кэрчик кэрчиктэринэн оҕо бэйэтин сааһын учуоттаан туран дии. Ити наһаа туох боппуруос оҕо сааһын учуоттуур диэн сүрүн боппуруос диэн. Ону учуоттаан туран били бэйэтин наһаа били күүһүлээбэккэ олоҥхо диэн устуоруйа буолбатах, олоҥхо диэн Түөрт строкалаах хоһоон буолбатах, көннөрү ырыа буолбатах, олоҥхо диэн олоҥхо. Онон буоллаҕына били максимально олох оҕоҕо сөп гына оҥорон адаптированный текст оҥорон хайаан ол быһыгар олоҥхоттон сүрүн тутулун кэспэт гына кыһаллаан оннук гынан үлэлээн-хамсаан ол уон оҕолоох кружогум Уон оҕолоох кружогум балачча кэҥээбитэ диэххэ наада. Ол үлэбин наһаа хайыыбын. Били педагог быһыытынан, идэлээх киһи быһыытынан саамай туохтаабыт эйгэм буоллаҕа дии. Ситиһиилэммит, ааппын ааттаппыт педагог быһыытынан түөспүн охсуммут да диэххэ кэмнэрэ Хата ровно бу балаҕан ыйынан сибээстээн ити тема таххан кэллэ дии. Ону основном олоҥхо диэн олоҥхо, олоҥхо диэн то самый сахалар күөн туттарбыт, тирэнэрбит, итэҕэлбит да диэххэ дириҥ дириҥ өйдөбүллээх буолаайа. Ону ханнык эрэ ол олоҥхону барытын билэбин инньэ диэбэппин, аньыы даҕаны улахан диэн олох сыыһа. Ханнык эрэ тугун эрэ чэ ханнык эрэ муннугун эрэ таарыйан ыллахпыт дьэ. Уонна ол кыптарачаан куруһуогум кэнникинэн улахан проект буолан манна Бэйдиҥэҕэ дэриэбинэҕэ Олоҥхо уулуссаҕа тыаһыар диэри холбууллар улахан конференция республиканскай оҥорбуппут. Ол барыта мин идеябынан саҕаламмыта. Онтон диэбэттэр даҕаны да бастаан оннук этэ. Улааттар улаатан оннук буолбута. Оннук, онтон дьэ ол үлэтэ суох үлэбиттэн таххан баран хааллаҕым дии. Дьиҥэр үлэбэр хаалбытым буолла. Ол олоҥхонон ылбыт проекпыт олоххо күүскэ киириэхтээх этэ. Тугу кытта үлэлээн испиппит Институт национальных школ олоҥхо тугун кытта кафедратын кытта үлэлэһэн испиппит. Бэккэ диэн. Онтон хата үлэм кинигэм тахсыбыта. Это мин кинигэм буолуо да ол ассоциация олоҥхо таһааттарбыта бэйэлэрин истэринэн серия баар онно ол мин үлэм опытынан кинигэ таһаарбыттара. Манна үлэм наһаа аптаах мээнэ хаалбатаҕа үөрэбин. Уонна Оттон билигин да идиэйэ элбэх. Олоҥхо диэн байҕал буолла. Бииртэн биир тахха турар идиэйэ. Аһа, ону үлэтэ суох хаалбыппар били коллегаларым миин онно-манна ыҥыраатаабыттара. Бу хаалайын киһибит диэбиттэрэ быһыылаах оттон ыҥыраатаабыттарын онтон Барбатаҕым. Ханна барыахпыный оҕолорбун хаалларан, дьиэбин-уоппун хаалларан ханна барыахпыный? Временно ол кэнниттэн туохха үлэлиирбитин көрбөттөр уонна истибэттэр оскуолаларыгар. Оттон уһуннук үлэлээбэтэҕим хата слава богу. Пандемия буолан онлайн көһөн тиҥнээммит. Кып-кыра чааска 5 күннээх туохха нэдиэлэҕэ 5 күн үлэлиибин этэ куоракка наһаа эрэйдэммитим диэбит дьиэ дьиэ куорат ыккардыгар Ылан барта сымыһахпын баатыран баартаам дьэ оҕотугар оҕолор тустарыгар вот оннук остуоруйа баар Театр туох диэн сүтүнүй? Основная мысль сүрүн өйдөбүл туох диэн? Киһи баҕарыан наада. Баҕарыан эрэ наада. Били хараххар уоттаах буолан эн дипломун да тугун да онно быһаарбат, улахан оруолу ылбат. Ол аата ол детсадка үлэлиир дьоммун холобура профессиональный конкурс баарбат да воспитатель года диэн. Ол оннукка холобура Уус Алдантан аан бастаан аан бастаан мин суох буолбут эбиппин. Лауреат республиканскай конкурска урут да кытталлар эбит даҕаны тоҕо эрэ иһин буолбаттар эбит идэлээх идэлээх дьоннор. Бастакынан мин аанна туох лауреат буолбуппун хата бэйэм да соһуйабын диэбиккэ диэри. Оннук холобура киһи баҕалаах буоллаҕына эн дипломун анал дипломун эрэ туох эрэ дипломун онно оруолу ылбат эн баҕалаах эрэ буолуоххун наада. Онно наһаа чаҕылхай холобур ким баар дии Коркин тренер нуучча тылын нуучча тылын учуутала ээ уонна үс олимпиеһы иитэн таһаарбыт. Кини кини результатын билин ким даҕаны оҥоро иликпит хас сыл ааста үйэ, үйэ ааста диэбиккэ диэри. Оннук. Кини туохтаан ол тус, тустуук ол тренер да үөрэҕэ суох, физкультура да үөрэҕэ суох диэн курдук киһи буоллаҕа дии. Оннук киһиттэн үс олимпиеһы иитэн таһаарар. Оннук. Онон просто баҕарыахха эрэ наада. Ити диплом диэн таах. Хамнас аахсарга хордуоҥка эрэ диэбит курдук. Оннук. Кэнчээри диэн Уус Алдан диэн буола да Кэнчээри диэн. Кэнчээри народнай оҕо ансаамбыла парников эмиэ анал музыкальнай игин үөрэҕэ суох киһи холобура. Аан дойдуга аатырдар дии. Кэнчээритин. Ол курдук иҥ биир. Баҕарыахха эрэ наада. Вот, академияҕа эмиэ оннук ымсыырааччы элбэх, биллэн турар. Уонна холобура академияҕа киирэн баран эмиэ үлэлиэххэ наада. Туох даҕаны бу дойдуга мээнэ кэлбэт. Барыта үлэттэн кэлэр, сыраҕын-сылбаҕын биэрдэххинэ кэлэр. Көннөрү ол тугу да гыммакка эрэ хаччаланаҕын диэн суох оннук улааталбын. Биһиги президеммит холобура Андрей Артурович Шаура диэн үһү. Кини олох ити хай пирамида туохтар өстөөх кыр өстөөхтөрө кредит кредити ылыман диэн үөрэтэр, иэс олоруман диэн үөрэтэр, ол кэриэтэ ол кэриэтэ довольствуйтесь малым диэн үөрэтэр да туох ол били истэн хаалар хайа пирамидалар бааллар бытта ол оннугу олох олох кыр өстөөҕө дьэ оннугу иһиттэҕинэ төрүт иэдэйэр киһи дьиҥнээхтик үлэлээн хайыахтаах диэн уонна дьоҥҥо туһалааҕынан дьарыктаннаххына дьарыктаныахтааххын диэн хайыыр үөрэтэр онно то иһин киһи киһи барыта билэрэ буолуо эрээри холобура иһин холобура билэ-билэ оҥорботохпут дии урукку өттүгэр дии холобура бэйэбин этэбин. Урут холобура зарядка туһалааҕын отто дьыссаат эттэхпититтэн билэбит буоллаҕа үөрэтии бөҕө, этии бөҕө буолаллар да батта сэбиэскэй оҕолору. Зарядка күн аайы зарядка оҥоруохтааххын иҥин диэн үөрэтэллэр этэ батта. Ону дьэ төһө оҥорор этибитий диэбит курдук. Ону шоурабыт дьэ ону зарядкалатар. Анал зарядкалаах 5-7 мүнүүтэ буолар чэ. Бэйэн айайаҕын эбии оҥордоххуна, конечно, төһөнү баҕар уһатыахха сөп. 70 мүнүүтэ чэ хэп оҥорор. Зарядка оҥотторор, бу маннык астарынан аһаан диир, холобура да сибиэһэй оҕуруот аһынан. Тан сөптөөх сөптөөх олоххо үөрэтэр. Даже туохха үөрэтэр? Уһук оронтон уһуктан хайдах турарга. Бастаан маннык гынаҕыт онтуотун өссө көрдөрөр. Бэйэ күн аайы үөрэх буолар ээ. Онтуотун өссө көрдөрөр бэйэтэ. Маннык гынаҕыт, инник гынаҕыт диир. Онтон хаҕалаан бу уу иһэргэ, ыраас уу иһэргэ, ол ыраас уу иһэрбит туохха наадалааҕын барытын үөрэтэрэ. Хайа да быраастааҕар, профессордааҕар киһи доруобуйатын туһунан төһө баҕарар кэпсиэн сөп. Оннук холобура уонна туотун наһаа туохтук хайыыр ирдиир ирдиир уонна сүрэҕэ суохтары сөбүлээбэт. Онуттан тоҕо эрэ иһин кинини ылынаммын бастаан ылыммат этим бастаан өйдөөҕүмсүү бөҕө, өһүргэнии бөҕө, айкабыы өйдөөх чүөчэни мөҕөн этэн эрэҕин диэбит курдук. Онно кытаанах ирдиир, онтута били бастаан өйдөммөт. Онто саныыбын холобура Ирдэбиллээх учуутал үөрэнээччитэ хайаатар даҕаны үчүгэй результаттаах буоларбат да. Ирдэбиллээх учуутал постоянно холобура ирдиир, кыһаллар, эн тускар кыһаллар, учуутал оҕото олимпиадник буолар, быдан результат бөҕөтө көрдөрөр, холобура экзамен чуть туттарар да, ол курдук. Постоянствоны ирдиир күн аайы оҥоруохтааххын, привычка буолуор диэри. Олору зарядкаҕын уун уу иһиини, маннык сөптөөх аһылыгы да постоянно олох бэйэҕин кыайыахтааххын. Онтуйун былаана бэйэҕин наадалаах, киниэхэ буолбатах. Вот оннук идеяны маннык саныыбын. Кини ол онлайн буоллаҕа онлайн. Онтон былаана ити Кытай Кытай туох оскуолатыгар цирковой школаҕа оҕолор үөрэнэ бараллар батта биһи саха оҕолоро баран оҕо биир ураҕаһынан маны сүүрэ сылдьар оҕолор кэлэллэр батта хайдахтаах курдук үөрэтиини бараллар ону били кэпсииллэр кэпсииллэр диттин туох кырдьыгы билэ дуһаҥыйбыттык кырдьык буолуо олох били кырбаан туран үөрэтэллэр уруок оҥорумар эрэ диэбит курдук ирдэбил кытаанах дииллэр батта дисциплина кытаанах дииллэр ол иһин итинник били туох результаттанан кэлэллэр буоллаҕа дии биһиэхэ холобура ким оннук үөрэтэрий циркаҕа кинилэри уроҕа биир ураҕаһынан сүүрэ сылдьардаах хас хас этээстээх оҥороллоруй Ону олох оттачивайдаан туохтаан ыыталлар дии үөрэтэ строго. Вот онон буолаҕына строгай строгай буолуохха наада. Не забывайте. Учуутал буоллаҕына биирдэ ньуҥ-ньал курдук буолан туран хайаҕа турбут оҥорбот буоллахпыт. Тем более биһиги олох чэрдийэ аалбыт өйдөөх санаалаах дьоннор дии. Туох результакка кэлиэхпит иһин биир бэйэҕин заставляйдыаххын наада. Онон туйун бэйэҥ тускар. Вот. Мин зарядка оҥоробун күн аайы. Күн аайы. Хороҕор көтүтэбин, конечно, айанныыр иһин күммэр. Хороҕор манна дьоннор иһин кэллэхтэринэ хайаатахтарына, ыалдьыттар иһин кэллэхтэринэ, конечно, зарядкалыы илдьиэм да. Онно көтүтэбин. Көтүтэбин. Так, көтүтэн бистэхпинэ хайдах эрэ. Ону туйбун оттон бырахпатах киһи. Таҥара баарына диэбиккэ иһэр. Онтуйун кырдьык туһалыыр. Сүбэҕит туһалыыр. Туох да профессиональный спорт буолтах буоллаҕа уон мүнүүтэлээх зарядка. Очень просто. Уонна оттон доруоһата суох килиэби сииргэ үөрэннибит. Вот. Онон академияҕа баһаалыста киирин, сылдьын уонна элбэхтэ истиэххэ наада. Бастаан өйдөммөт. Туу-туу кэпсиир диэбит курдук. Наһаа да инник буолбатах киһи диэбит курдук. Хайдах эрэ саныыбын. Вот. Академия буоллаҕына ханнык баҕарар проегы хайыыр диэтим дии. Ханнык баҕарар компанияны кытта дуогабардаһан үлэлиэн сөп. Онон баҕар ол биир бу билиҥҥи үлэлии сылдьар биэрбиппит буолбакка атын компания эмиэ киирэн биэриэн сөп. Ол дьиги хайыһан эрэр курдукпут. Туох хаҥа хаҥаны ото киһи үчүгэй да үчүгэй иһин диэбэт буолаам дии аһаа үчүгэй компания иһин диэбэт буолаам дии биллэхпитинэ көрдөхпүтүнэ то кэпсиэҕим туох компанияны киллэрээри гыналларый туох продукцияны хайдаҕый тугуй диэммин кэпсиэм Биллэн турар, хайдах эрэ долгуйабын куттанабын диэн не то слово долгуйабын. Хаһан ол хаан компания оннугар түһэн киһилии үлэлиир хамсыар диэри дии бириэмэ наада. Ону Главное академияттан хайаамыахха наада. Туораамыахха наада. Паникалаан да. Хаҥаттан киһи куттанар буоллаа диһин биир туох туох дии. Дьоҥҥо миэнэ кэпсээбэппин уонна. Үчүгэй баайы продукция иһэр үһү иин дии диибин диэбэппин. Бэйэм боруобалаан хайаан. Ону академия кэпсииллэр, үөрэтэллэр. Онно ким профессор Мустафаев диэн баар туох уникальный хирург, профессор Казахстан Алматаҕа бэйэтэ чааһынай клиникалаах урут сэбиэскэй кэмҥэ туохха Минздрав диир курдук Казахстан халайар аппараакка үлэлээбит туох бэйэтэ тугунан дьарыктан УЗИ исследованиетын бу Азияҕа бастакынан аҕалбыт олоххо киллэрбит киһи буолар уонна билигин чааһынай клиникатыгар буоллаҕына үнүр академияҕа кэлэн кэпсээбитэ хайдах үлэлиирин онно обследование оҥороругар кини этэр мин онон-манан сэттэ кабинеттан ыыппаппын диир аха УЗИ-нан барытын бэйэтэ көрөр аха туох бу сиэмэтин ыллыбыт туох диэн Тугунан туох баар УЗИ көрүөхтээҕин барытын бэйэтэ кабинетын иһигэр көрөн таһаарар. Хэттуон хэттэ специалистэринэн сүүрдүбэт эбит. Оннук гынан бириэмэни куоттарбаппын диир. Аһа уонна сразу били анализтарынан бэйэтин УЗИ түмүгүнэн уже били түмүк оҥорон бэйэтин операциялыыр. Ол операцията буоллаҕына кини акушер-гинеколог, ол операцията буоллаҕына ити образованиелар бааллар киста, миома, опухоль ол оннук ылар чүөчэ органыттан уонна онтукайын буоллаҕына били репродуктивнай төрүүр-ууһуур органнаргын быспакка, оппокко Маткаҕын харыстаан туран оҥорор. Даже бириэмэннэй чүөчэлэри оҥорор. Уонна беременностарын хайыыр хаалларар. Ол буоллаҕына против протокола эбит. Протоколунан буоллаҕына холобура уопсай протокол диэн баар буолаа дии маннык түгэҥҥэ холобура операцияланар диэн да биһиэни холобура барытын быһан кэбиһэллэр дии опухоля кытта кини буоллаҕына наоборот против протокола үлэлиир ол туохтарын харыстыыр төрүүр ууһуур органнарын харыстыыр наһаа үчүгэйдии Уонна кини киниэхэ аан дойдуттан били истиһэннэр түөсэ бөҕөтө кэлэр кини клиникатыгар. Уонна кини клиникатыгар бу академия тарҕатар продукцията эмп, эмп курдук назначениеҕа баар. Ол эмиэ против протокола, потому что буоллаҕына бу маннык клеточнай аһылыктар ыйан холобура эмп курдук хайаабаккын эмп буолбатах буоллаҕа дии. Ону кини назначение оҥорон операция иннинэ уонна операция кэнниттэн туттар. Вот. Оннук уникальнай киһини кытта киһини кытта үлэлиибит оттон оттон академияҕа баар. Уонна били бесплодиена нигин били хайыыр дьоннор оҕоломмот игин чүчэлэр онно тиийэллэр. Осунан чэти өттүгэр үлэлиир. Кыыһа буоллаҕына Айлита Мустафаева бу биһиэхэ академиябыт топ-лидера. Кини туох аҕатын клиникатыгар оттон бары семьянан ийэлэрэ эмиэ туох анестезиолог ол Мустафаев кэргэнэ Онно ол семейная частная клиника тэрийбиттэр. Ону еще баайдык туохтук ситиһиилээх баайдык үлэлии сырыттахтарына били судаарыстыба орооһон хайыыр. Короче, Казахстаҥҥа оннук бутта. Оннук били Байан-тайан эрэр дьону дьиэххэ да чэ боростуойдук судаарыстыба онно орооһон киирэн барар. Ээ, онно клиникаларын быдьаан ылаллар. Наһаа Ол иһин буоллаҕына хаттаан клиника арыйаллар, хаттаан үлэлииллэр, онно барытын тугунан долларовай кредиккэ киирэннэр, аны ол Мустафаевка кредит биэрбэттэр буоллаҕа дии, ол кыыстара ылар. Кыыһа булан Аэлита Мустафаева эмиэ акушер аҕатын туйаҕын хатаран акушер-гинеколог, эмиэ хирург уонна буоллаҕына кандидат меднаук бу үс ыйынан тугун өссө улахан истиэпэнин көмүскээри сылдьар. Кредитигэр проблемаланан дэлби квартиратын былдьатаан хайаан Уулуссаҕа хаалар үс оҕолоох чүөчэ диэн курдуктар бастаан эттэххэ ол иһин буоллаҕына бу академияҕа кэлэр. Академияҕа буоллаҕына кэлэн кини долларовай миллионер буолла. Вот. Инньэ гынан ол кредиттэриттэн босхолоноон хайаан билигин холобура биһи хаамай биир тумус туттар туохпут лидербыт Айлита Мустафаева диэн Алма-Атаҕа бааллар. Уонна ол аҕата Мустафаев үнүр академияҕа кэлэн хайаабыта. Уонна бу саҥа проекка лицо проекта буолла. Онон оттон куһаҕана суох Хайаан холобура кинилэр репутациялара диэн оннук буоллаҕа дии. Ол туох даҕаны куһаҕан албын иһин буолбатах диэммин этэбин. Онча. Ити биһи благоустройствобыт илдьиттиир. Благоустройство диэбиккэ диэри бу академияҕа кэлэн бараммыт Иһин оннук маннык сыалларбытын-соруктарбытын олоххо киллэртээн эрэбит. Улаханнык били кредит киирбэккэ, туттуу наһаа иэс-күүс түһэн сордоммокко да академия үөрэҕинэн барытын наличканан төлөһөн бу тоҕуһун хас сыллаахха киирбит дьиэний? Тоҕуһун Биэскэ дуо алтаҕа дуо тутуллубут дьиэ. Эргэрдэҕэ дии. Онтуйбутун оҥосто сатыырбыт туһалаай улахан туохтарын оҥорсо сатыыбыт. Отоплениетын систематын барытын хаҥа турбанан уларытта, центральное отоплениеҕа киирэн, благоустройство киллэрэн, быйыл таһын обшивкалаан, түннүгүн барытын уларытта. Ол иһин куораттан ордон олороҕун диир курдук да. Интернет баар Бэйдиҥэҕэ Wi-Fi оптоволокно ханнык баҕарар микрофон да баар, оператор Билайн да баар, МТС да баар. Таһырдьа таҕыстахпына айылҕа, илдьэ киирдэхпинэ куорат курдук диигин да. Онон бэрт баҕайы. Онтон академиятыгар махтал, махталым оҥоруох миэхэ. Вот. Уһун баайдык кэпсээтим быһалаах. Чаас буолан эрэр эбиппин дии. Уоппут бара-бара. Миэнэ буолан баран анекдот. Оннук. Тугун хаама главное доруобуйам көннөҕө дии. Хата. Бу. Маннык буолан маны ханнык гынарым буоллар бу. Эмиэ тоҥорон биһэрим да. Хата кыһын ылан мааска оҥостуом эҥин диир. Тоҕом биһиэм бахаарыан аһы. Смузи оҥостоллор батта дии. Овощной. Оннукка наада. Бу маннык гынным бу. Маннык буолан эрэр. Уонна бу фасовочнайбын бэлэмнээн олоробун. Ньүрбүстээхтэн атыласпытым бу маннык буолмай лапаан. Маннык дьэ. Буккуйан тэттиэн ону маны кэпсээтим быһыылаах. Билин даҕаны оҕурсум буолнай. Оҕурсу үүннэ быйыл. Мин буоллаҕына боростуой тэпилииссэлээхпин. Боростуой салапааннаах былыргы. Ол быдан үчүгэй Олох ити армированнайдарын даҕаны салапааны уон ити ким диэн поликарбонат тэпилииссэни олох убаастаабаппын. Конечно, красивай, современный иһин буолуо гынан баран былыргы халапааным быдан ордук. Тоҕо диэтэр быдан тиритэр, ууланар, хаарданар хайыыр. Ити Поликарбонат киэннэрэ бастакы эрэ икки эрэ сылга үчүгэй быһыылаах киһи санаата хайдаҕый дьоннор киэнин көрбөппүн. Вот. Армированнай халпааны боруобалыы сылдьыбыппыт. Били сыл аайы олоротумаары да этиһимээри диэбиккэ диэри. Тэпилииссэ тардыытыгар. Ону Олох били маннык ууламмат хаардаммат хайдах эрэ маннык тэпиэстэ иһигэр киирдэххэ маннык олох тамалыы турар маннык уу буолар баттайгымы онно өһүллүн холобура. Эп уонна оннук били абытайдаах оҕуруотчуппун иһин диэбэппин наоборот олох оҕуруотчуппун уһугах. Ону ол быйыл теплица буора уларыйбыта Кэргэммэр махтал диэбиккэ диэри буора уларыйбыта сибиэһэй сип-сибиэһэй буорга оннук үүннэ. Уонна ол оҕолор бэйэлэрэ эрэ хаалбыттара мин уһун баайдык куоракка сылдьыбытым онно били кырыйбакка хайаабакка уу кута-кута аһартахтара дии. Онтуйбут буол үүнэн турар билигин даҕаны баар. Быйыл баҕас дьоҕурсуоннун күннээтибит. Бары даҕаны оннук буолла быһыылаахпыт. Уоссунан үүнээйи быйыл үүннэ. Вот. Оннук. Суол-сорук иин ситиһэргэ, хаччы мунньунарга, санааны түһэрбэт буолууга, иин барытыгар үөрэнэбин ол академияҕа. Кризис диэн возможность диэн, саҥа кыахтар кэлэллэр диэн. Холобура, ханнык баҕарар түгэҥҥэ туох наһаа аймаммакка, трагедиялаабакка, стрессээбэккэ аһарынар гына диэн чэ барытыгар үөрэтэр. Уонна махталлаах буоларга уонна кыраттан даҕаны дьоллонорго үөрэтэр. Дьоллоох буоларга да. Живи при жизни. Дьоллоох буоларгын кэтээҥҥин кэтээҥҥин күнү-дьылы барыахтаах. Күн аайы күн аайы биһи болоххо баарбыт, уота күн аайы дьоллоохпут. Үөрэтэр. Наша Болҕомтолоох буоларга үөрэттэр. Мээнэ-мээнэ өһүргэнэ-өһүргэнэ ыстаҥалаабат гына үөрэттэр. Алдьархай дьэ өйдөөҕүмсүйэ өйдөөҕүмсүйэ ыстаҥалыыбыт дии. Оннукка үөрэтэр. Махтанарга үөрэнним. Чэ ол туһунан уһун киэн эмиэ эфир оҥорбутум. Постоянно кэпсиибин ону Инстаграм дегиммэр. Ээ, Инстаграм диэбиккэ диэри Инстаграмы киһилии үлэлээбэт Ол иһин аны VPN ээ ким ТикТок диэки киирдим аны. Санаабар ол ТикТок оҕо оҕолор подростоктар эрэ социальнай сетьтэри дии саныыр этим. Оннук буотах эбит тоҕо эрдэ. ТикТок диэннэригэр киирэммин аны онно дьэ иҥин араас ону-маны уста-уста именно клиптары ыытаҕын эбит Үстүүҥҥэ хаста да ыытыахтаах эбиккин күн аайы хотя бы хаамый кырата биири ыытыахтаах эбиккин ол ону хайаатым короче киирдим интэриэһинэй эмиэ уонна итинник үөрүйэхтэр таах мээнэ хаалбаттар иһин биир личный брендим үлэлиэ дии үчүгэйдик хайаатахпын личный бренд үлэлиирэ наада личный бренд диэбиккэ диэри отон хайаатыбыт отоннооммут отон атыылаатыбыт һэп күннэргэ Аны буоллаҕына ото туох били иккис студеннаахпыт, онтуйбут дарбыт холобура үчүгэй күүстээх ноутбук ылаары диэн да оттон били кыра харчы тиийбэтэҕэр сыана бөҕө онтугайбыт, аны боростуойу ылбаттар үһү эптэ. Бүгүн ыллылар онтуйдарын. За наличкалаары эмиэ кредит иһин буолбакка, рассрочка иһин буолбакка за наличкалаары үлэлэстибит, отоннооммут, атыылаатыбыт, заказ хомуйдум. Наһаа сөхтүм манна. Маннык дии санаабытым. Аата бу отон маска эрэ үүммэтэх дьылыгар ол биһи отоммутун ким ылар үһү ин дии саныы-саныы биллэрии оҥорон ыыппытым. Күн бүгүҥҥэ диэри олох звонок бөҕөтө. Наһаа спростаах эбит олох. Иннинэн кыайан хааччыйбатыбыт ол заказ ылан бүттүбүт. Өссө уонна ол күн турдаҕына билигин ардахтаах буолан күн турдаҕына өссө отонноотохпутуна эрэ ол хакаас ылбыт дьоммутун хааччыйар кыахтаах олоробут. Абакка хаадьаҕай диэбит курдук эбит. Чэпчэки баайынан хоруйбуппут уонна билет обещайдаабыккын эмиэ толоруохпун наада буоллаҕа дьэ. Ол иһин ол обещайдаабыт дьоммор хайдах эрэ эбии отонноон отон тиксэрбит киһи. Наһаа спростаах эбит. Мин ону инник буолара буолуо дии санаабатаҕым. Эбэтэр Наһаа үчүгэй биллэрии суруйан ыыппыппын дуу Аны Эбэтэр личный брендим үлэлиир дуу Чуосайынан заказ буолунай Отону ордук отонноох буоллаххытына атыылаан диигин да Тыым туох эбит били дьоннор били үлэлиир иллэҥнэрэ суох ийэм буоланнар отоннообокко хаалаллар эбит Уонна саастаахтар игин да Тоннообокко хаалаллар эбит. Ол иһин спрос полный. Уопсайынан возможность наһаа элбэх киһиэхэ. Ити кэлэр, бу кэлэр, инник кыах көстөн кэлэр, маннык кыах көстөн кэлэр олох. Киһини ымсыырдан диэбит курдук да. Маннык эмиэ баар, инник эмиэ баар диэн. Туохтаҕа көстөр дьарык дьарыктаныахпын сөп холобура араанайынан оннугунан оннугунан Оттон наар биири тутан сылдьыахха наада буолуо. Ол сэттэ уон сэттэ иһэринэн ыстаҥалыы сыттаххына туох результата кэлиэҕэй? Вот. Академиябыттан хаҕарыйбаппын, халбарыйбаппын. Бу, бу кэпсии олорорум холобура миэхэ үлэлиэҕэ кэнники. Аата полезное с полезным диэн да. Боҕурсугун кырбыы олоробун, эйигин кытта кэпсэтэ олоробун. Холобура, онтуйум буоллаҕына бэйэбэр же үлэлиир. Аныгы үйэ интернет кыаҕа инник. Таба, таба туһаныахха наада уонна бу камераттан куттаммат буолуохха наада. Аһаҕастык дьону кытта хайдах баарынан кэпсэтиэххин наада, туохтаан тупсарыыта эҥинэ суох. Оҥосто-оҥосто иһин аҥарар дьоннор бааллар дии, онно иһин буолбатах. Бэйэм бэйэҕинэн буоллаххына дьон, дьон быдан хайыыр тардыһар эбит. Бэйэм курдук дьоннор. Оннук. Онон буоллаҕына ой мин кыбыстабын, ама хайаам дьэбинник хаҥарбаппын, эҥин дьэ хайаабаппын, олох хайаам мин инник гыныахпын, атыылыахпын, рекламалыахпын, үрдүк кэпсиэхпин дуу диэн олоромуохха наада, харса суох үлэлээн иһиэххэ наада, потому что буоллаҕына бириэмэ күүппэт. Бириэмэ бара турар олох бу сүүрүгүн курдук. Били Ыһыах буолан эрэр этэ, онтон уже оскуолаҕа бардыбыт диэбит курдук да. Күн-дьыл оннук оннук түргэнник барар дии. Ону хаһан ол эн кыбыстыгын кыайыаххар дуу, хайыаххар дуу диэри бириэмэ наада диэн онно, үлэ наада. Личный брендин эйиэхэ эн аатын-суолун эйиэхэ үлэлиэхэр диэри эмиэ бириэмэ наада. Баҕар мошенница олорорум буолабыт да. Билбэт дьоннор оннук интернет нөҥүө дьоннор оннук санаалар сразу. Туох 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 киһиний диэн. Билиэххин баҕараан батта бу туох киһиний диэн холобура. Ол иһин буоллаҕына мин манныкпын, мин олоҕум маннык диэн дьиҥнээхтик көрдөрүөххэ наада. Туох да киэргэлэ суох. Хайдах баарынан. Каналбын инниктэн ааттыырым да хайдах баарынан. Уну дьоҥҥо туһалаах буолуохха наада эбит. Ону били олох атын суолунан баран истэххинэ, үөһээлэр бааллар ээ, таҥара баар. Ону олох атын суолунан баран истэххинэ оройго биэрэр эбит сөп. Эбэтэр тугу эрэ сыыспыт буоллаххына, туора били аньыылаах-харалаах буоллаххына өйдөн диэбит курдук дии. Өйтөн сыыһа сылдьаҕын дии, сыыһа гынан эрэҕин диэбит курдук, сыыһа олорон эрэҕин, олоххун сыыһа оҥостон эрэҕин диэбит курдук өйдөтөр эйиэхэ туохтар кэлэллэр эбит. Балаһыанньалар. Ол ону оттон таба өйдүөххэ наада уонна куттаммакка олоххун олордор. Мин холобур олоҕум уларыйа аллаҕа дии. Уйам сааһым тухары десакка үлэлиэм дии санаабытым бу. Пенсияҕа тахсыахпар диэри иин диэбит курдук да. Тыым бу бу дьиэ. Дьиэҕэ олорон билигин тэрилтэ иин диэним суох. Аны дьоннор хайыылар социальнай тугун суох, пакетын суох, тус пакетын суох иин диэн хайыыллар. Куттууллар оннуттан постояннай холобура бу академияҕа то любой бизнескэ дии эн үлэлээтэххинэ как как потопаешь, так и полопаешь буоллаҕа дии. Ону эн холобура хаһан эрэ сүрэҕэлдьээн биэриэххин сөп эбэтэр туох эрэ буолуон сөп да хачыта суох хаалыаххын сөп иһин диэбит курдук риск баар буоллаҕа дии. Онтон бюджекка үлэлиир киһи буоллаҕына постоянно хамнастаах гынан баран кыра маннык. Онтон пока маннык оттон талан маннык дьаһанан олоробун. Ону маннык иин курдук саныыллар дьоннор. Уонна туох сөпкө Били сибээстэспэт иин буола сатыыллар, аны чувствуйдуун эмин сөп. Хайдах эрэ дьиэ-баайдык көрөллөр-истэллэр, кэпсэтээрин гыннаххына, аймахтарын даҕаны дии, билэр дьонун, подругаларын иһин диэбит курдук да урукку. Дьэ ол эмиэ тугун эрэ кэпсээри гынна диэбит курдук, онтон чувствуйдуубун билэбин. Били уобарастаан эттэххэ, уулусса бөттүнэн хааман иһэннэр уларым иһин көрдөхтөрүнэ уулусса нөҥүө бараллар диэбит курдук да, ону мин кинилэргэ оннук сабана сылдьан кэпсээбэппин ээ. Наадыйар дьоннор булаллар короче. Оннук туохха киирдим холобура. Өйдөбүлгэ уонна ол өйдөөбөтөхтөрүнэ даҕаны кыыһырбаппын, өһүргэммэппин. Киһи бэйэтин быыбара, каждый имеет право Буоллаҕа дьэ. Эйигин өйдөөбөтүгүт диин дии Бастаан оннук курдук тэбиэлэниэх курдук буолан иһэммин сыыһа гынар эбиппин. Ону иһин барытын үчүгэй баайдык уол академияҕа үөрэтэллэр. Вот. Оннук. Уонна били Эбэтэр били кэм биэһэммин биэһим чугаһаатаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына иһин олох үөрэтэр быһыылаах. Наһаа дьэргэриҥнээн истэххинэ орукка биэрэр диэбит курдуктар. Наһаа дьикти арааһынай балаһыанньалар буолаллар, быһыы-майгы буолар. Барытын толкуйдуубун. Тоҕо маннык буолла, инник дуу, маннык дуу диэн толкуйдуурун элбэх. Уонна тэрилтэ иһин ону-маны предлагайдаатахтан толкуйдаан көрөбүн. Тэрилтэҕэ бардахпына Иҥниибин уонна айуу оннук маннык вообще олох били туох эбит көҥүлү билбит киһи олох төттөрү оннук туохха киириэн биэриэн баҕарбат эбит. Арай оччо кыһалҕа буоллаҕына тутутуу тутутуу хайыыр инибин дуу. Дьэ бу хосууну кырбаан баран көрдөрүөм хайдах тоҥорор. Уонна паникалаамыахха наада эбит. Паникалаан били истириэстээн иһин доруобуйаҕын иһин барыыгын, бириэмэҕин да барыыгын, доруобуйаҕын да айгыратаҕын да, ону олох били Бэйэҕин туттунан, бэйэн ис тутулгун дьаарыстанан олох ону хайыахха наада эбит. Истириэстээн күнү-дьылы ытаан-хоҥнон бараабакка. Уонна любой холобура ыарахан балаһыанньаттан саамай били туоҕун из лимона лимонад диэбит курдук дии өйдөбүл. Оннук ол өттүн маннык араас толкуйдуурга үөрэниэххэ наада эбит. Вот. Вообще взрослеть надо. Блин, а, били оҕо өйдөбүлүнэн били застряли в детстве диэбит курдук өйдөбүллээх эбиппит. Онон тугайын холобура Бу маннык билэр баа курдук аҥарабын дии, онтон былааны биирдэ өйдөөбүтүн син биир же оннук дьаабылана сылдьар буолаҕын. Онно уже онно бэйэҕин сыана ээ ой эмиэ сыыһа гынан эрэбиппин иин диэҥҥин толкуйданаҕын уонна көннөрүнэ сатыыр. Вот. Онтон сорохтор былаан олох дьэ мин эрэ буолларбын иннибин биэрбэппин диэн олох через мой труп иин диэбит курдук иин өйдөбүллээх дьоннор бааллар дии. Дьэ ол кэриэтин маннык гыныам, инник гыныам диye. Оннугу иин олох умнуохха наада. Эбит, оказывается. Чэ олох тугу көрдөрөн иһэр диэбит курдук интересно. Баҕар маннык сыыһа ээ сыыһа аҥарарым буоллаҕа. Билбэтим. Билиҥҥитэ маннык өйдөбүллээхпин. Уонна ону дьон өйдүөн наһаа баҕарабын. Ону элбэх үөрэхтэр бааллар, барыта төлөбүрдээхтэр. Ол, ол төлөбүрү биһи явно кыайбаппыт. Чэ, баҕар биирдэ эмит дьэ уон тыһыынчалаахха хайыахха сөп дии. Холобура, ону постоянно, холобура, киһи мэйиитэ бытааннык уларыйар эрэ. Ону постоянно, постоянно буоллаҕына биирдэ туох эрэ уларыйыытаххар. Ону ол постоянно уон тыһыынчалаах үөрэххэ үөрэннибит эрэ. Барыта кредиккэ олорон диэбиккэ диэри. Биир барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Эн баҕар 100 тыһыынчалаахха үөрэн, баҕар босхоҕо үөрэн. Син биир барыта биһиэхэттэн тутулуктаах. Ол кинилэр үөрэхтэрин ылынарын ылымматын, өссө ылынан баран олоххо киллэрэрин диэн баар. Привычка буолуор диэри. Ол барыта иһин биир бэйэҕиттэн тутулуктаах. Вот. Боҕустуу маҥнай хаалан кырбаан баран халҕаҥҥа уган көрдүө. Уонна токулан хаан эрэ истэбин дэлби сахалартан да кинини ыланаҕын уонна ити тоҕусuna хата хата хайатын диэки сылдьар инник кырдык дьоннор бааллар кинилэр кинилэр этэллэрин үөрэтэллэрин истэ сатыыбын ылына сатыыбын ээ оннук сүрүннээн Кулан хаан социальнай сетка баарын иһин Кулан хааны хайыыбын аны Кулан хааны иккитэ иккитэ оттон маннык көрүстүм анаан минээн эккирэтэн тиийэммин олох манна көрсүһүү оҥорор үһү диэн манна көрсүһүү оҥорор үһү диэн диэтэхтэринэ тиийэммин истэбин Ыйытабын, махтанабын. Онно буоллаҕына, биһиги академиябыт курдук үөрэҕи үөрэтэр кини эмиэ. Дьиҥэр барыта биир итинник үөрэхтэр барыта, барыта биирдэр. Просто били интерпретацията атын дьиэ курдук. Ону били сахалыы да өттүбүнэн, ону бэйэм бизнеспинэн даҕаны маннык Биир тэҥ туохха өйдөбүлгэ сылдьарбыттан наһаа астынабын. Батар түүнтэн маны дисбаланс буоллаҕына киһи эмиэ били дууһата уоскуйбат диэн курдук. Сүгүн саҕан син биир буолбат. Гармония дьүөрэ диэн барбыт дьүөрэлэстэҕинэ ис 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 санаан толкуйун, мэйиин, сүрэҕин барыта дьүөрэлэстэҕинэ дьэ үчүгэй үчүгэй баайдык сылдьаҕын үөрэн-көтөн. Оо, академиябыт чугаһаабыт эбит. 11 буолан өр. Оннук. Уонна били окружениеҕа олордуоххуна да бу академияҕа то конечно бары позитивно, ин туохтаах дьоннор. Лидердэр үлэһит, позитивно, сыалы-соругу ситиһэр, тулуурдаах, дьулуурдаах дьоннор. Кинилэр примердарыттан, холобурдарыттан эмиэ үөрэнэҕин. Вот. Оҕурсубутун кэриэххэ. 11 уона 11 чааһа уон ааһыта күн аайы туохтар онлайн презентациялар уонна трениннэр диэннэр буолаллар. Онно киирэн дьэ истэҕит. Истэҕит уонна дьэ бэйэҕит толкуйдуугут. Ничего, я, я не доллар, чтобы всем понравиться, чтобы кырдьыктаан. Главное, имин ол хаҥарарбын манера били манерабын туохпун буолбакка, мин туоҕу тиэрдэ сатыырбын ол ону истин диир. Тугу кэпсиирбин, ани хайдах кэпсиирбин. Аны кини кэпсээни били хатылыыр, хайыыр, сороҕор били хаһыытаан да ылыан сөп. Ону били эмиэ өйдөөтүм ээ. Туос ситэр буоллаҕына бэрт боростуойа да дьоннор өйдөөбөт эбиппит сөп. Наһаа боростуой бу көстөн турар олох этэ сатыыр эбит. Ону биһи өйдөөбөт эбиппит. Таах таһынан мээнэ сылдьар эбиппит. Ону хайдах өйдөөбөккүтүй диэбит курдук балаһыанньаҕа хайыыр, кыыра сыһар. Онто билигин буоллаҕына бэйэм бу били лидер буола сатыыр үөрэн эмиэ үөрэнэбин буоллаҕа дии. Онно этэ сатыыбын холобура хамаандабар да дьоннорго этэ сатыыбын. Инник гына маннык бэрт боростуойа даҕаны оҥорон испэттэр ол биир кыдьык хаһытыах курдук. Ол иһин хаһытыыр эбит шоурам. Ол иһин хатылаа да хатылаа буолар эбит оҕо. Өйдөннүннэр баһаалыста диэн. Аны бэрт боростуой действиелара дьиҥин этэ. Ол холобура ышпагаат түһүн ду хайаан ду диэн буолбатах холобура наһаа уустуга ол. Туохтакыл дьиэҕиттэн уоккуттан сылдьан эрэҥҥин маннык академияҕа рекламалыы сылдьаҕын. Боростуой батта. Ол от оттуу барар курдук, мас мастыы барар курдук буолбатах булааччы. Кылаас дьиэ олорон эрэҥҥин футболкаан кэтээһэҕин уонна дьэ кэпсиигин. Наадыйар дьоннор истэллэр. Наадыйбат дьоннор таххан бараллар. Ол аайы истэбэппин холобур. Тоҕо түгэнинэн туһанан бу көрөөччүлэрбэр лайк туруорбуттарбар махтанабын. Киһим кэм туох эрэ хайыыр буоламмын истэр буолахчы. Аны кэнники даҕаны истиэхтэрэ, дьонноор көрүөхтэрэ. Верю в святое будущее, э, светлое будущее диин. Вот. Хаччы мунньунарга игин оҕолорбун ити үөрэтэ таарыйа ол отоннооммут хайааммыт дьэ уопсай семейный проект курдук хаччы хайааммыт эбэннэр отоннорун оҕолорум отоннорун үргээбит отоннорун атыылаан иннэ бүгүн дьэ ыллылар күүстээх диэн үһү Ноутбук ыллылар онтон аныгы дьоҥҥо наадалаах буоллаҕа дии ол туох буолбатах буолара тирээпкэ буолбатах буоллаҕа дии наадалаах иккис студент үөрэнэр үлэһитим улахан кыыһым эмиэ ылынна бэйэтэ онон бу күннэргэ олох ноутбук тиэмэтэ буолан сылдьабыт мин ноутбукпун дьэ аҕалыахтара Ылыам бэйэм бэйэбэр ноутбук ылыммытым ээ дьиҥинитэ миэхэ сөптөөх бу академиябын истэрбэр компаниябар үлэлиирбэр Zoom иһин оннук маннык ыытар баар иһин диэммин ылбытым. Онтуйум ол студеннарым илдьэ сылдьаллар. Студеннарым, үлэһиттэрим илдьэ сылдьан бараннар билигин бэйэлэрэ ноутбуктаннылар хата. Үлэлиир инструмент буолааччы. Вот. Дьэ эрэ маннык буолла. Маннык буолла. Сиэмэтэ буолла кырдьык бу көрүн эрэ уу бөҕөтө бу. Бу уу бөҕөтө. Бу уулаах өттүн барытын ыллыбыт. Анаалапаанытын ылабыт. Тэрил бөҕө тэринэн олоробун да. Араас салапаан ыллыбыт. Так, ложка ылбатахтан да. Ложкабын эрэ бэлэмнээбитэх эбиппин кытта. Дьэ илиибинэн Петя! Петя! Эн манна иһэҕин да? Миэхэ ложката дуу, били улахан баһар туох баар да дии, ону биэрэҕин. Желательно били улахан ума ложка баар дии, ону биэрэрэ. Дьыктаат. Эбэтэр ол суох. Ээ ол тугу биэр, балык баһар тугу. Сиитэ хамыйаҕа биэрэрэ. Ити буотаар. Ол ырааһы биэр. Буккуйаҕын да. Суох, маннык Бастыбыт. Халапаан иһэр куттубут. Бүттэ. Бачча буолара буолуо. Хаптаччы маннык хайыыбыт. Дьоннорго шеба вакуумаатар иҥэн баар дии. Салгынын батына баттаан кэбиһэн. Маннык да бассыаҕа. Моркуоба иҥэн барытын маннык гынабын. Маннык хаптаччы уна аҕыйах аҕыйах гына тоҥоробун. Кэнсиэрбэ индиэнэн олорон сатаан дьарыктаммат түүл. Маннык салгыны таһаара сатыыбыт. Көстөр да көстүбэт. Маннык Дьэ, короче, маннык Тэллэйбин эмиэ оннук гынабын. Тэллэй просто ууга баһарабын. Онну маннык маринование диэн сатаабаппын. Просто ууга кутабын уонна маннык сойон сойутан бараммын уутун сүүрдэн баран хойутан баран маннык тоҥорон кэбиһэбин. Оччоҕуна былаана маннык тоҥмут туох үчүгэй дии били удобнай. Түргэнник да иирэр, ылан тоһутан да ылан ылыаххын сөп диэн курдук. Аны подноска барытын дьаарыстыаҕым. Уонна морозильникка уган кэбиһиэҕим. Уу, хайдах лупааным улахан баҕайы хайдах. Чэ, итинник буолла. Маннык тоҥоттоон кэбиһиэм. Дьэ уонна кыһын таһааран сиирбэр эмиэ кэпсиэҕим. Үчүгэй дуу, куһаҕан дуу. Сайын сыта кэлиэхэ дьаабы дии. Үчүгэй баа буолуо дии кыһын. Сайын сыта кэлиэҕэ. Сибиэһэй оҕурсуута. Үчүгэй баа буолааччы оттор. Ахтар мараһыттаатахха. Уу, маҕаһыын киэнэ олох дьаабы. Бэлээмэ били эм антана кэлэр диэри курдук дии. Кытайскай оҕурсуу кыһын атылаһаахтыыбыт. Ох. Кыайан киһи сиэбэт курдук амтаннаах буолар. Хата билигин ити саюри диэн үүнэр эмиэ. Сокуойдар эмиэ туохха эрэ үүнэр дии били. Туох эрэ биирэ баайа. Туохха эрэ буорга буолбакка туохха эрэ үүннэрэллэр. Туох да куһаҕана суох дииллэр гынан баран. Онтуйун эмиэ сыана били эмэ кыһын эт сыаната буолар батта. Сибиэһэй оҕурсу. Вот. Наһаа үчүгэйдик истэн олороргут иһин араарыахпын да баҕарбаппын. Чаа быһа кэпсээ, уу, чаас аҥаарын быһа кэпсээ. Эй, бу балтараа чаас кэпсээбиппит. Кэпсээбиппин эбитти. Анараа туохтарбын эмиэ көрөөрүн, маннык холобура оннооҕо хортуоска хастыыларын ыытааччыбын этэ прямой эфирбын инстаграмҥа. Ааска буоллаҕына баай байанай билэҕэ ээ баай байанай махтал диэн кус үргүү олороммун кэпсээбитим. Уонна алаадьы ыстыы туран, оннооҕор иһит сууйа тураммын ыытааччыбын этэ. Маннык дьону кытта кэпсэтэр туоҕум буолааччы, албаһым диэбит курдук. Аныгы үйэ сиэринэн. Оннооҕор онлайн алгыстары ыыталлар дии. Алгыстары ыыталлар онлайн олорон эрэ эмтииллэр эҥин диэн. Вот. Быйыл үһүөн эрэ хааллыбыт диэбитигэр алта киһиттэн үспүт куоракка, үс киһи манна Меднеҕэ кырабытынан хааллыбыт. Оҕолорго да барыаҕа маннык бүттүн пицца астыналларыгар наада буолуо. Тэллэйдэрин эмиэ маннык оҥорон бараммын ыытыам. Тэллэй буһаран туруорабын бүгүн. Сойо турар. Тоһуйбута уже. Итинник. Онон дэриэбинэҕэ олоробут диэн билиҥҥи олох били бэйэҕитин уоссайынан бэйэни сэнэнимиэххэ наада эбит. Бэйэҕитин сэнэммэккэ, саҥаҕа үөрэнэн, дьону батыһан, дьон сатыырын киһи сатыахтаах диэн да. Уонна маннык улар улахан убайдарбыт эппиттэрин курдук да араас албаһы барытын аттынан улахан омуктары кытта тэҥҥэ батыһан иһиэххэ, хаалсымыахха, үөрэнэн үүнүн хайдын диэн кэриэс эппиттэрэ баар диэн улахан убайдарбыт. Ол курдук. Ол курдук сатаабаппыт, билбэппит, көрбөппүт диэн оҕонньон олох. Хатанна хатамматын батыһан иһин. Наһаа үчүгэй оннук партнердардаахпын кыргыттар. Ийэм ханта хатыахтыы, билиэхтии, көрүөхтүү диэн бараннар билигин үчүгэйдик батыһан иһэллэр, сатыыллар. Уонна бу маннык үөрүйэх хаһан да хаалбатын диир. Эн ол академияҕа эрэ баар киһи манна хатыахтаах диэн буолбатах. Любой учууталга да туохха да туохха туох ханнык баҕарар идэҕэ эйгэҕэ наада диэбитин аныгы үйэ ирдэбилинэн. Онон сатаан үөрэнии, бу эфирим сохраняющий буолара дуу, суоҕа дуу? Каналбар сохраняйдамматах буолан библиотека диэҥҥэ киирэн көрөөрүн, онно библиотека диэҥҥэ баар буолар эбит. Хайдах эрэ сатаан настройкалаабатахпын быһыылаах ютубпун. Так, ону библиотека диэҥҥэ киирдэххитинэ баар буолар. Вот. Дьэ бииргэ буолбуккутугар махтал. Бары доруобай буолуохха. Ким ким киирэн олорор буоллар, ону көстүбэт ээ манна. Тоҕус киһи баар диэн көстөр. Ким ким киирэн олорорун билбэппин буоллаҕай. Барыгытыгар махтал, билигинниин академияҕа бииргэ буолун, үтүрүйэргээбит буоллаххытына суруйаарын, сибээскэ таххаарын, сүбэлээн-амалаан биэрэбин. Вот. Оннук буолан эрэр бу. Сүбэлээн-амалаан, төһө кыайарбынан, төһө билэрбинэн оттон хайыыбын. Онон күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэриим, доруобай буолуохха, самое главное дии, уонна олгулаах-быйаҥнаах олохпутун оҥоруохха. Көрсүөххэ диэри. Пятница аайы маннык таһытыттаах туохтан мэһэйдээтэҕин. Вот. Чэ, покаларын наһаа үчүгэй көрөн олороллоро. Көрсүөххэ диэри.